pukul 10.00 di gereja. Tolu, Natal ama, ina, dan lansia, Jumat 22 Desember 2020 pukul 10.00 di gereja. Opat, Natal keluarga, Sabtu 27 Desember 2020 pukul 10.00 di Jabunabe. 5, malam Natal, mana Natal umum, Minggu 24 Desember 2020 pukul 10.00 di gereja. 6, perayaan Natal pertama, Senin 25 Desember 2020 pukul 00 Huhutma Perjamuan Kudus di gereja. 7, perayaan Natal kedua, Selasa 26 Desember 2020 pukul 10.00 di gereja. 8, malam tahun baru, Minggu 31 Desember 2020 pukul 10.00 di gereja. Sia, ibadah jam 00, Senin sada Januari 2024 pukul 00.00 di Jabunabe. 10, ibadah tahun baru, Senin 1 Januari 2024 pukul 10.00 di gereja. 6, ruas namar sahid. Parhalado doh sude ruas ni huria ke peta marunang manang yakor ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saya tu hatta mana mangaleon hamalumon dohot hahi pason. Mulu adong sian ruas ni huriat tanamar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Babua ma tu parhalado manang padita ruas namar sahid ima sada Agusta Kristin Borusianipar dirawat di Jabu. 2, Amang MU Huta Galung dirawat di Jabu. 7, ruas namar ulang tahun, parhalado hakai peta parunang pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun sia tanggal 27 November 1 Desember. Saya tu hatta mana mangalehon pasu-pasu dohot gajang ni umur suak songoni nang hahi pason. Ruas namar ulang tahun ima sada Erbo Rusinaga 20 November wilayah sada. 2 JJ Hutapea 20 November wilayah sada. Tolu Dr. Andus M Panjaitan MM 20 November wilayah Tolu. 4 RHWC Lalahi SPI MM 20 November wilayah Tolu. 5 N Boru Hutahayan 30 November wilayah 2. 6 JRP Gultom 30 November wilayah 2. 7 Mikaila Putri Nababan sada Desember wilayah 2. 8 M Siahan SPD sada Desember wilayah 2. Sia Desi Avenita Silain Eskom sada Desember wilayah Tolu. 10 Nyonya Situa BH Panjaitan Erbur Sitorus 2 Desember wilayah 2. 10 sada Hagultum Tolu Desember wilayah 2. Poda Tolu ayat 10 di tangan nasiamudo gajang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamuliaon. 8 ulak tahun pardonga saripeon, parhalado dohot sude ruas ni huria ke beta marunang pasahaton selamat ulang tahun pardonga saripeon tu ruas na merayaho siat tanggal 27 November 1 Desember. Ruas na merayahon ima sada SH Saragi dohot inang RJ Boru Hutahayan 20 November wilayah 2. Saya tu hatta mana saya tahu mengalih pasu-pasu di keluarga nasida. Sia ruas narotu parmingguan sada Minggu 20 November 2020 tolu ibadah sekolah minggu ono pulau 4 halak, ibadah umum 140 halak, 2 Romawi parhepengon ni huriata boi mata bereng di tikting parhepengon na adong di hitabe songonima
tik-tik ni huriata di bagasa mingguon tatang yakoma sa gawe pasu-pasu dohot las ni roha di hita tarlu mobi gawe hamuliaon di goar ni tuhata. Amin. Tapuji tuhata marhite kur am.
Mari dihita sian nomor 354 ayat 1 dan seterusnya. Uhud pabungu pilihan.
Alameni di batana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti ati-ati doho pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhna. Hatani debata parsaurata di minggu Advent na parjulu ima na tersurat di Markus 10 tulu mamuka sian ayat 24 saha tu ayat 37 sonoma birok disi alai dia ka arii duksal pu hapor suhonodeng makulum ma mataniari jaladang marsinodang be bulani mardabuam ma akabitang sian langiti jalahumutal ma akahaguguon ni parlangitan. Jadi idaun nasida ma anak ni jolmai ro marhite-hitehon obun matat hasangapon dohot hasangapon gudang laos disima surona akka par di surgo papunguhon akka na piniliknay sia desa na walui sia suhi ni tano saha ro disuhi ni langit alai sian hawaraima guru hokamu tudosanna ia dung martunasi pusuna jalarukar bulungna botomu nama nong jonok partaunan las suang le songoni jupa di idahamu masa akaudeng botomu nama nong jonok hasosonggopna situ tudo hatakot tuhamu nasotupa salpu bangsoon sojolo songgop sasudenai salpu pe sugut langit doho tanoon anggo hataki dang na olo salpu alai anggo arina doho sadiharina dang adong no botosa nang suru-suruan na di banua gijang nang anakipe daholan amai tagam mahamu dungo mahamu edang di botohamu manang sadihari tikinai upamana songon halak namarhutasada namanadikko jabuna disagihod dohwaso tu akan naposona tu ganup siulaun nabi jala si jaga pitui didokon marjaga atong dungo mahamu adang dibotohamu manak sadihari ro tuan napuna bagasi manang dibok niari manang dinatonga borngin manang dinambertahua manuk manang di torang niari sotung jupang na hamu modum dinaroi bana topu aitu saluhu na hamudo hatakon dungo maham ima saha parjulu adorang sohu pasaha jami taon sudido kamu marminggu na di hari minggui akamanginang adong naso marminggu na hari minggui nakula mailat to adong ate akkana marminggu ma husuk kumbolosongoni anggo naso marminggu nakula dialusi ngapasti nang iboto alai anggo akkana marminggu na di hari minggui ngapasti diboto ahama
topik ni jamita na di hari Minggu. Akan nomor Minggu. Ahama topik ni jamita na di hari Minggu. Lupa. Biasa deh. Anggo utangi palupa-lupa do. Aliang go singiri parutungan pasti do ingoton. Jadi na yato kamu mau utang gabidang dingot tamu. Anggo hautungan doi pasti do ingotot terus. Apalah na di hari Minggu do pe di hari perningotan ni namoding. Topik ni jamitat tadi si ima manomu-nomu langit dohok tano nai baru. Manomu-nomu langit dohok tano nai baru. Saunari jamitatta ima dungo manomu-nomu haroroni Kristus. Dungo manomu-nomu haroroni Kristus. Na di hari Minggui manomu-nomu langit dohok tano nai baru. Sonari hita martau baru. Alomma tau baru perhuriaon. Adpen perjulu. Nah di hari Minggu hita ima ujung tahun perhuriaon. Nah di antar mahita hadomuan nina duai. Nah perjulu nah di hari Minggu taringot tu kosmos, galaksi, bumi, langit dengan segala isinya. Ditaringoti di si langit dai baru ikro gatti langit nuaing. Tano dai baru ikro gatti tano nuaing. Molo diguari langit dai baru na di hari Minggui itu gambaran bagian dari iman. Todita ai nasihat debata mulak tu debata nasihat tano mulak tu tano. Jadi tano naburuki dianalogikan adalah daging tai ikom mulak doi gabe tano alai toditai ima nasihat debata mulak tu debata. Manomu-nomu langit nai baru, manomu-nomu tondi yang dibaharui, roh yang baru, manomu-nomu tano nai baru, daging nai baru, diajari mahita, na di hari Minggui, songo dia mahita patut, laho manomu-nomui, asa ikon saha dohita merdaging nai baru, dohot martodi nai baru. Ima pakirimon. Pakirimota ikut soluk domo sepahian nai baru itu hita. Jala toditai ikut dibaharui. Isena membaharui tangboi hagugon di portibi. Alai didokdo di jamitatai. Ima hata ni debatado na membaharui hita ala ido naso muba jala naso mose. Dapat dua hona di hari Minggu diodol hotu hita na membaharui hita ima ditolu hal nahoti dia mai ima pakirimon haporsiaon dohot asiniro haholongon
tolu do nahon anggo holong mi na pinatupami tulungammu hok doi pakka holongion anggo haporsiao mi tudibata manang mahua pe portibion hok doi pakkirimom mi manang nasongod dia pe ikot saha do nahinirimmu tuho imanahon sonari diajari mahita dibuang mahita nuaeng bagaimana kita hidup di langit yang baru dan tanah yang baru tu tanon dai barui mahita nuaeng naing buanon ni jami taon diajari Yesus ma opat halak tiki hudul ibana di Gunung Jetun. Maka tahatai ma opat talak diajari Yesus sisiannai ima si Petrus si Yohanes si Yakobus dohot si Andreas. Maka tahatai ma nasida di pabuah Yesus ma aha naumasa aha nanaing masa aha sihirimoni akka siseani ngamasa be pangaliliyon masa ma penyiksaan tu Yesus si taunoni ido mananakid di ayat 20 pitui duk salpu akka odeng akka haporsuhon odeng ayat 24 duk salpu haporsuhon odeng masa maha porsuhon jala didok Yesus ma dak kolatuau haporsuhoni alai doho do tuakkana mangihutonau nindai bani jala tarida mai dungi disukun nau patima Tuhan Yesus adigam mai masa asa binoto dah anggo korodo hape haporsuhoni adigam mai masa anggo korodo hape sihirimoni adigam mai masa anggo korodo hape sipaluai adigam mai sahat ido suku-suku ni hajol maon sahirana soradi makirim pai mahon jala ido apetan waeng pai mahon menantikan juru selamat yang akan datang. Atpenda parjolo manomu-nomu. Ditiki makatain nasida Roma sisiani nyeletuk madok tu Tuhan Yesus. Songonom ma didok nasida. Ibereko do Tuhan batui ulinai ibereko do joroi baga nai dangadong na boy mangibangi joroon ninna ima joro na di Jerusalem dangadong na boy mangibangi batuon dinding ngaon na tarbuat sian batu ala niaha ala bagas joroi na dilapisi dohot emas akabatu nagabe dinding dohot kubah nagabe atap dilapisi dohot emas diberkodoi didingai adong ma songono batu ulina adong ma atap songonon ulina adong ma bagas songonon ulina di dia dapoton holan bangso Yahudi hola bangso Israel do hola si Salomo do naboy mabangun si songonon imahatana dungi dia lu si Yesus ma nasida na Roma tikina danga dong diingananon nanggosada batu martidi semua hancur berantakan
Dan adong diingananon bangunan na boy jongjong. Semua akan hancur. Bah tiga mahomad dohi Tuhan. Ay baga coro do na huatay hami habay do kokoy ko kancur. Anawado tak panulupi ho hida di pembangunan. Dungi Roma Jesus madok tu nasida. Jono na matikina. Bahasa di dok nasida songoni hamuna kadongan. Bahasa di dok akahala jahudi songoni uli ni batui, songoni uli ni kubai. Toho do batui songoni, toho. Toho do kubah nai songoni, toho. Dilapisi dohot emas macayuli, toho. Alay bahasa bagak dinding ngai. Bahasa bagak kubah nai. Da ala rodo mataniari. Da ala taida doi. Alay ingok ma nakiningan dimulai sian ayat 24. Alay ingok ma mataniari dang adong be. Dang boy be daw muna deng gani. Magkulom. Dangidaw mo be parsauram mo na sa lilingon. Dangidaw mo be artami. Dangidaw mo be ijajami. Dangidaw mo be perkarijuami. Dangadong be mataniari. Ay nadong do mataniari. Ubay boy tayo na bagak do narwa. Anggot sugari. Dihulup-pulup pita. Dang botom mo na bagak dohot. Narwa. Ido da. Natiur do nuay. Gabeta boto ma akay nataon akan nabagak. Ang goso adong do matanyari nga hulum. Ay pola marlistik pamuina. Eto ahay. Tole ma. Janggi-janggi pidarong na mamerengi. Ido man na alas orong mamerek kita. Ang gusto na lau marminggu do lau tu pesta tak pula marlisti akay natau tak pula margosok bajuna mardaster-daster do dijagui alay ala adong naneng mamereng saunari do Tuhan ta Jesus dang adong bemataniari manggolap asadang botong mo be dia nadenggan dia naroa ditikinai dunggusar. Napaduahon idok molo arian tadong be mataniari molo borong idang adong be bulan taberang nakit di natajahat turpuhon jala bintang namirdopi nabagahi mamereng memantul tu dinding emas ni bagas coroi merdabuan dang adong bei alani dohonon nama di ari naneng roi di situ ada gelap gulita. Kau tidak bisa melihat lagi, kau tidak bisa mengenal lagi. Dang boto ommu be nadeng gado naroa di ari ala pamerengammu nunga golap lemabir makasisiani. Ang gusto berengong BHP. Ang gusto mamereng besi malolongon. Bohana ma. Ato pabuwa ma jo tuhami Tuhan at digamay. Rona matikina. Ido hamuna kadong sa haporseaon. Di tao 70 sesudah Kristus Roma Jenderal Titus dirobohkan ma Jerusalem. Dang adong be batui gabi adong manuaing mololoh hamutu Jerusalem adong madisi tembok ratapanina mahola tembok nai i pedang isi besudia kamas nai ngalau tu pulau Jawa dang adong be mas disi holam mas Jawa nama adong mololoh hamutu pulau Jawa merdele di do disi mas Jauh hamu rode, mas holna hamu terrode.
anggo di Jerusalem danga dongbe. Terjadi do hatani Tuhan Yesus, terjadi sesudah 70 tahun. Omma perubahan na jamita na di hari Minggu, perubahan kosmos, perubahan galaksi, saunari masih ada perubahan cahaya, perubahan wibawa, perubahan status akan dirubah. Nah di hari Minggu disosoi do Tuhita mempersiapkan kita untuk memasuki langit dan tanah yang baru. Asa unang lebah hita, asa dohot hita, aerodo langit nebarui, dohot tano nebarui, unak tinggal ho. Saunari nu nga masuk hita tu Advent, masuk mahita lebagas, dia dohoroa langit nebaru. Dia dohoroa joro na pinukkan ni debata. Tidok Apostol Paulus di sada Korintus onom ayat 10 sia. Di dia ma huroha joroi. Ia joroi, bagas joroi, nani lapisan dengan bukan dengan emas, tetapi dengan fakta integritas, dilapisi dengan iman yang kokoh, dilapisi dengan kasih, dilapisi dengan pengharapan. Ima joroi. Idomana di doksi Paulus di si dang di botohamu dagingmu nado joroni todi perbadia. Jahamu manoni. Atok sonari berpindah mahita, dang be joro na pinukkan di tangan di jolma, na naik kata ata molo marat pen hita, neng makkatai hita taringo tu keberada atta, kebersama atta, dohot tuhatta. Di sini mahita nueng na marap penon, manomu-nomu, bohama bainotta, asaboy hitarap doho ibana, jala asaibana mian di bagasan hita ido. Nah, sonari hamuna kadonga sahapol seaon molo hita do joro ni debata. Molo hita do joro ni tod di parbadia. Molo hita do garejai. Yang pertama, kita harus indah dipandang oleh siapapun. Karena apa? Karena bagi kita ada cahaya terang Tuhan. Adong wibawa, adong sahala nihita. Asing dohita sianakana tinopai. Ido manna didok imago Dei. Ido manna panopaoni debata tolema itato pamajol matumiru rupatta tudos tu pangalahotta ido. Jadi joro na jongjong nuaeng inganan di debata nuaeng ima badatai na tinoppa ni debata na sarupa dohok debata nasa pangalaho doho debata imahita disido cahayata disido sahalatta akainang doho tamu akamang alani manangisi halak na mamerek kita halak Kristen ikon baga diida ikon bercahaja sahiramas na dipantul dengan matahari marhilong macayuli songoni do gobaran ni anak ni debata ala ni sahalatai ala ni wibawat tanah ni leho ni debata ala na debata miad di bagasak kita disima cahayai haluar berengon ni halak ma oh halak Kristen do nasida oh si hutto Kristus do na oh anak ni debata do nasida oh na porsea tu debata do nasida dang berbedai dang marungut-ungut
Dang mangalului hasalan ni donganna. Alai pabua anak ni debata. Songon na itu haji Yesus ido. Di Matius 5 ya si mertua ma si bae dame ai guaro don nasida anak ni debata. Asa anak ni debata ima akka si bahen dame. Nah, lau sidon non di Natali moloro suru-suruani makatai tuak kanaro mamereng Yesus di palungani dame madihamu dame du hubuat tuhamu ikonido suara ni akayanakon ni debata. Nah nuai ngataboto BHP langit nai baru tano nai baru ima inganan ni akana porsea alai sonari Roma manomu-nomu mahita di haroro ni Kristus. Inganan ni Kristus, inganan ni debata. Isemai persiapkan dirimu, persiapkan hatimu, persiapkan sikapmu untuk menerima Dia. Ai tudos dohot debata. Nasipata doa kamanginangate dang taboto. Saya tudos si tatabain dohot nasing. HP anggo tudusan di jolma tudus tu debatado. Apalagi na porsea tudus tu debatado. Jadi unang mindir kamu bahwa aku segambar serupa dengan Tuhan. Ikonido ingotommu terus. Asa semangat to. Unang adong na mindir akan persiai. Bayangkan kalau kamu seperti Tuhan berada di tengah-tengah kegelapan. Suadok pematani hari, anggodung do Tuhan idisi, dangadok kahulumu. Suku majopung wanina, ahama tahe ditoppa debata di hari na perjolo. Akaina arina perjolo hamay topa dang olohong pabuah ay pabuah mo sa binoto aha akamat tak dang gugu suara niya lakon aha mamang langit sada pihamu dang adong nalulus marguru malua na perjolo di toppa debata ima natiur. Belum ada matahari, belum ada cakrawala. Matahari diciptakan hari ketiga. Cakrawala dijadikan hari kedua. Alayari perjolo dijadi hod debata natiur. Tanpa matahari kamu selalu bercahaya. Karena apa? Karena ada Tuhan bersama dengan kamu. Ido, untuk talu hitan not tu gereja nasing ate. Alai dok di sada musa sada dimula na toppa debatama langit dohok tanoon. Saya doko kamu ma ima ari perjolo. Kau ari perjolo di toppa debata natiur. Dang matani ari. Dang bulan. Dak tano natiur. Alanido hamu nakadonga sa haporsiaon molonong nga joro ni debata hamu orang akan mencintai kamu ikon haholongan ni halak dohita molonong nga di si debata ikon gabi idola dohita molonong nga di si debata ikon gabi silas ni roha dohita ikon gabi si pandang-pandangon ni halak dohita arian borngin ala memancarkan cahaya terang. Ido hamuna kadong asahapor siyaon diajak mahita di apen na perjoloon. Majalo haroro ni si paluai asa di bagasan hati urok kita. Aidang roy bana tunaholomi. Dang roy bana anggo makolom diri taon
anggodak tabuk kapitu ni rohatai. Alai rodo ibana, gabe tiur hita, gabe bersahaja hita, gabe berengon ni halak mahita. Songon pamerengna di Bagacoro na di Jerusalem na pinatupani si Salomoi. Jalai do noaing na diperebutkan na kamang dohat tamu kainang. Marporangi pe halaki. Ido na diperebutkan. Iko kami do ison. Dang boy di son Israel. Dang boy Yahudi di son. Iko kami do inalakan. Habiconi. Roh halakon. Bah. Tano ni uputta do. Ni perbaga-baga do tuhitaon. Na ileon debata do tuhitaon. Dang boy halaki di son. Ido. Merbadai mahalaki. Mamora ma pabrik senjata. Hidot tong mamora dua kana pistar kan? Mamora makana pistar nama bahasa senjata. Merbadai ma halakan. Ido mulu merbadai halak Batak ijabuna. Ba sega do hudun nain naru sahe. Ido mulu humarojur merbadai ba sega mahudunna. Iko narong do kerugian mulu berbadai. Ate, unang berbadai hamda, unang rugi hita. Nah, ima na perjolo siat turpu to, na paduahon. Dungo mahamu. Berjaga-jagalah. Songod dia mabainota berjaga-jaga. Na perjolo ketahui dulu. Pasti doi bana roh. Pasti. Molo pasti doi bana roh. Manak sadia lilik pe. Pai mau doi. Asal ma pasti banaro. Nunga di Papua Tuhan Yesus rahasiana. Unang lo jahamu menghitung marsugut hari Minggu naro, bulan naro, tahun naro nai, 10 tahun nai, pemilu. Unang lo jahamu nda Tuhan Yesus. Dak kudok kamu asa markira-kira, maretong-etong. Ay boy do ibanaro, dito nga borngin. Boy do ibanaro, ditahuak manuk. Boy do ibanaro, di manugo niari. Napay mahod doho. Molo pay mau molo saya marpikir doho mulai sian botari sahatu manugut adi gabeho modom marniang maho mate. Unak pikiri haroronai, unang etong-etok haroronai, dak tareto koi, dak kapikira koi. Marhua doho dido, paima hondo. Ate. Ya mula dong nama saya di Badung, padita ninna guarna margasihiti ate. Rona maibana inna. Tolema angkorona maibana marpugu mahita. Juali martami asamang bersama hita. Hatok namaro namar pikiri mai. Songoni David Copperfield di Inggris. Rona maibana. Tuhan Yesus akan datang. Kumpulkan semua harta-harta, makan bersama. Na pikiri dei. So tung ipikiri ho adigar ro. Alai sada na pasti rodo ibana ya. Nah, bereng main adong dua parsia jarata didok. Na pasti bana ro. Na perjulu. Bereng ma pucuk ni hawara. Marsiajar mahosiani ninna. Dungo dang modom. Atole mai si, em na topo te romang nasoro rohana si. Dak songoni. Dungo mempersiapkan diri. Mempersiap bereng tanda-tanda zaman. Ahai marguru ho tuhawarai. Molo nunga marpucuk, marbulung pucuk nai. Pucuk nai. Neng Roma, ahana neng dohononna. Neng Roma, arilas, inanakikan,
neng Roma arilas. Bahasa do songoni pucuk ni hawara pe boido gabe perguruanmu unak kola diri perguru apalagi masih tahu nomu perguru hokko unak kola kadongamu perguruhon unak kolan ilmum pakai alai bereng sekitarmu ido apalagi di Kecamatan Waingate lihat sekitarmu di situ juga ada unang gabe unang gabe ummalo hawarai nasomar rohai nasomar pikirani maboto neng Roma arilas dihodo hulio pikiran dihodo hulio hikmat alani marguru mahotu lingkunganmu bereng keadaan ahaneng dohonon hamu kadong asaha porsiaon tu bulan 2 tanggal 14 ahaneng masa di Indonesia akan terjadi pemilihan serentak. Iko malodo hita di sini. Iko marguru do hita tu lingkungan. Boido ada ni kepanatikan tu seseorang. Sehingga membuat banyak liku-liku yang akan kita hadapi. Bisa saja. Adong do upamana songodiba paporik niba. Atsugari stabil perpolitikan di negaraon. Pasti do ikoni mana pilih tokku. Pasti. Alaha, ala record, doho ala keberhasilan. Ikoni mana do pilih tokku. Nga berhasil amanga. Nga berhasil iba siat calok presiden iba na olo gabe menteri. Itu kan kerendahan hati demi bangsa Indonesia. Itu kerendahan hati, betul. Acugari aman berpolitikano, pasti dia akan saya pilih. Alai duk songono situasion, apalagi roh jami tahun, marguru ho, bereng lingkunganmu. Totu balau nama ibatong, tu hasomalani, tu dia perkindolao, batu PNI gabiaha, gabi PDI, balau nama bemula nama bemuse. Ikon malo nama hitam mereng, akatadatat dadui, sotung ala nasalah hita. Dan tak analisa hape ngayon debata pikiran, ngayon debata roh hatu hita. Gabi do hotita manggaori bang son, hape maksud tanya dangi, ale gabi gaor. Ala hurang hita bersosialisasi. Tentu iko botok kumana praktis, baon nama. Dang beke panati hakku, bainokku, alai demi bangsa dan negara. Itu sordo na jodo, dung mulai dok pertanian akaristen, saya lalu berlabuh tu son, waktu si nama iba. Ima tanda-tanda zaman, situasi, kondisi. Kita juga sebagai umat Tuhan harus pintar, cakap, dungo. Dan gak bitar podum. Dan gak bisa ngonupamani halak batahi. Tema emena masak mai gaga ursa ina masa imani uda. Dan bui besok ngonin waeng. Molo pole bek kosong oni songon nebak karaima. Habis. Masok sok jabu hutai. Ati kainang ati asiroha ibebetui. Tangolo pindah laki sian aliran di sungai. Mulai sian dajulu engapung ngai si. Isi mahita inna si meta marhauma. Habis. Ngaro surat ni purusana sugutan tuhami. Asa mangidu bantua sesudah huria. Pasahatot tunasida. Ano benok kumasura tuhita. Adigan mahita papunguhon. Nabu ita papungu. Songot tadani solidaritas ta. Songot tadani halak Batak kita. Songot tadani halak Kristen kita. Peduli. Nadungodoi. Napaduahon songot dia mahalak nadungo. Di dokma. Pasti doi banaro pasti. Siat dia botoho. Di patudos di batado, di patuhos tuar Yesus do songon
sahalak nalau mangaratto marhuta sada artana dipasaha do tuakka silomo ni rohana ipasaha tu son ho maju majaga ba 5 tu hoda inna iho jaga matulu da inna iho jaga masada da inna ido tahi bibil tai ido turpu tanak kiningani dang parhuta sadai dang mau to dang ipasobu barang nai dang ipasobu gasan nai alai di palumehon 5 di palumehon tolu di palumehon sada rodo auda moloroi bahana na parjolo di sukun idia artanahu palumehon itu ho nyoddo ba alai dungodo majagai ngasapulu be bah ngasapulu atong molosongon ido ala dungodo ho tak pola di homa nasapului tak pola mula beto au di homai gabe 10 di ho orang yang bisa mempertanggungjawabkan akan berlipat ganda dia terima dungilahi bana tuna di palumehon na tolu ngaonom naonomi di homai ay haposan doho di nautik gabi onom manapunam di homai dungilaw matuna sadai ngadi bawah beko artatai ay bada ba mabiar daw ba ay ano sotong gabi habis inarohaku gabi hutanom idi tanom po ay pidaw do hutanom betamin na sa piloja mo separartai law mamerek pananoman nay unang ibereng jolma dungi Roma na pula jabui buat maibana buat artanai sapat to ni mana tu nahulum na maripot-ipot dak patu berengin non natama dang dungo songoni do hita hamuna kadonga sahapor siaon apa yang diberikan Tuhan kepada kita kalau memang diberikan Tuhan anak kepada kita diberikan harta kepada kita diberikan jabatan kepada kita buat berlipat ganda supaya Tuhan menambahkan itu karena kamu haposan doho nama jalo pasu-pasu nagudangi siad debata tahu maho hudul di lambungna rap maho doho ibana jupangam maho doho ibana malua maho bahenonna jala mamora jala marsangap ima pesan diturpu tanwaing tuhita saluhukna lau sido noing di mingguta sadarion tuhamu nakamang dohot tamu kainang na tuari duka bisa mi verifikasi macedenggan keuangan ni huriatta bedaharata parar tahun duku verifikasi hami ho pareso hami bagus alai duk serah terima makatai ma sahala situata amang anggau dohonok kudoon inna badokom mamang na bulan walu do amang tuson HP dang dipabuat amang napid dapat ditanami ai eskani pad ditanami on na bula pitu do inna bah au pe tarsonggot ana buado amang molo au mangatusi hatane sada do diau si palecce boho ido tong molo tuawi kan si palecce boho ido kosong onon HP ngai boto ho si palecce boho ido molo tuawi atto katai dungi huro ma tunasida amang saha tawes kau na bula 10 saha eskau tu halahon na bula sia alani i perihati duau udok kodo tu paditamu naon saya pertaruhkan amang asal madong hatam sakababa madok urus bapa mau hodani do alai aha hatani paditamu naon daung bapak lau mau himara jawa apa tuhamu ate niku matua maksud tua rupani
bahwa memang tidak ada yang direkayasa. Molo tanggal 22 Juli ISKI, HP Auro itu sebulan 8, medok, mabay persiapan, dang nahuboto na ikupida. Alay songon na poso di debata, ya harus kita terima. Tupad di teresok tapi hudok do. Kita tahan aja, kenapa rupanya? Itu PSDP hudok doi, kita tahan aja. Saya di depan, perjulu alai akka partot di huria do, molo di papida, pidama. Ido kainang do hotamu akamang, ati buah suku-suku munai, dang marjawa iba situai, ima jawaban nate, alana kana bisuk lohita, kana marroha lohita, unang menggajali di appenon, lau manomunomu haroroni Kristus napa dua halikonate. Itu jadi porrak mahamu dengan mengula ikut tamuma persuruani lau maha porrak mahamu tulia portidon kemanapun kita disuruh molo dok cita-cita ta ingot tamu membuat pareses piauna baru dijegal do ke Surabaya unak sanga pemilihan dungi tepat mau tu martubung. HP gabe parese audisi. Ala hupature garejai. Gabe isa bungan di distrik. Gabe parese sini Medan Utara. Jadi mulunga tu hatta mersakap. Gak ada yang bisa menghalangi. Pasti jalan kita akan lurus. Siapapun yang mau menjegal kita, yakin Tuhan bersama kita. Semua bisa kita atasi. Ido kana martuhan ate. Nah, songon ido nang padita tommi ate. Mungkin di suku di mana una cogutat kesarapan. Pia mang bingung do nebana. Tole mau nang bibinguk ko mulayon niku. Jalo. Mo lo bingung do honno ni son ngayojak ko. Wayak ko majumlo ulua bingung. Rua sobwa nama. Hotor-hotor nama suli kanino. Dang bejalo mau nang mabingung beho ulah maulaw non songonido hita tajalo ma naroi alana turpuhom mapaborhat kita molo pinga makkulub besan anggoison dang buy makkulub molo pinga makkulum dison nga makkulum ison unang ate hido da do tahidok ko pepatahna kepala bisa panas hati tetap hido pikir boy marap cabang-cabang aleha porsiaon nang boy hido tidak akan manginangda asa sau mo se resort tamarunangon imara kadonatal dihita dohot mabuka rohata mabuka pikirata laho manomo-nomo Kristus Yesus nanang roh. Amin. Martang yang mahita. Mauliati madiho Tuhan. Nunga hubigi hami. Hatam na badiyai. Na sinasohomu. Na ikorodo akahapor suhon. Si berengon nami. Di tanoon. Sappetu na makulum. Dang boy tarbayako kami akan namasai. Ala dangadong be mataniari, dangadong be bulan, dangadong be bintang cahaya, alay nungap hapusohan hami. Gudang donuay Tuhan, ruas ni huriam, na hampir hapusohan. Nasuboy be dibereng ari natiur, ala niaka na manosak di pernguluan na. Alay Roma hami tuho tuh hasaunari, molodung ho dihami dangadong nasotiur ay ho do solusi diganu pakana porsea atong tubuh maho Tuhan diganu ngulu nami ruas ni huriam asa marhiteho terbuka pikiran terbuka rohanami mamereng hari terang mamereng ari natorang tumarsugut tungulu nami na adong do pakirimon
si jalon nami siakko. Mahuliate madiholi Tuhan unang tugang rohanami lahomar Natal mamuji pasangapokko ala niak kasipatupaon alai ala ni homa ubar rohami Tuhan marlas ni roha rapon asin ni roham pasu-pasu ma padita nami kalau borhat marhubas tu Yogyakarta pasu-pasu doh padita nami gabi uluad di son nang ojak sadarion pasu-pasu doh padita resort nami na saya toktong pabimbing manugunugu na sa resoton ibaga sa kahipason na sila keluarga. So ngoni sudi parhalado Tuhan manomuno memahami nak pegula pakilalan nami ada nga dong binatiur di bagasan pikiran rohana unang putus asa kami Tuhan apalagi pada butuh pedelian alai pasona ngomong kami ala hatamna bariyaido na manoktong rodi saliling-liling na asi roham Tuhan bagasan Kristus Yesus. Amin. Mari demahita los tapasaha ma pilihan na padua.
acara na paborhaton paditata uluan ni Huria HKBP Tamarunang padita Ucok Fernando Hutasoit Master Teologi Diti kemarin dehita nomor 200 sia Roma Nasida Tujolo Marede Mahita. Sahuriaon Sadarioma Paborhatota Amang Padita Ucok Fernando Hutasoit Master Teologi Manguruti Pakobasionna Tu Inganan Nai Baru Tahamaluate Homa Tutuhata Sudi Pakobasionna Sida Nasailau di HKBP Tamarunang Resort Sulawesi di Selatan Distrik 17 Indonesia bagian Timur Obartusi tabigima surat keputusan ketetapan Nepurus HKBP taringo tu parpid daun nasida. Amanamina namina hina olongan di bawah satuata Yesus Kristus. Tikion ujaho kami ma surat keputusan Epurus HKBP. Surat keputusan ketetapan nomor 557 garing PDT garing SK garing 07 garing 2023 Epurus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Ucok Fernando Hutasoit Magister Teologi nomor induk pegawai 201005 datar 1 datar kotong 9101 984 datar 049 tanggal lahir 9 Oktober tahun 1984 jabatan dahulu pimpinan Jemaat HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan terhitung mulai tanggal 15 Agustus tahun 2023 menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Yogyakarta Distrik 18 Jabar Teng DIY dengan ketentuan A. Menerima balajo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan balajo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS atau asuransi kesehatan. E. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan pembaharuan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan salinan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dapat dimaklumi dan dilaksanakan.
poin 1 sampai 15 untuk diketahui dan disampaikan. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 28 Juli tahun 2023, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan distempel. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tot di parbadia, kupapor hak mahamu padita ucok Fernando Tasoid, Magister Teologia sian HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan, tuinganan pakubasio muna na baru, sai di pasu-pasu tuhat tama, akka pakubasio muna na say laud di huriaon, jala di pargugui, huhu di patau mahamu di inganan pakubasio muna na baru. Amin. Martang yang mahita. Ali amanami Raja ni huriai, mauliate marohanami diho ala naung di luas so naposom ama padita ucok Fernando Utasoit Magister Teologia makobasi huriaon nasailaon pasu-pasu ma pakubasion nasida bahas sangap di kuarmu jala pargugui manasida di namanguduti pakubasion nasida di inganan na baru sayurupi pargugui jala patauma akan naposomi makobasi huriam asamar sangap po di saluhut panggulmi ni huriam di 2 ton laos pasu-pasu ma nang huriamon toktong mar hasadaon laho manidangi di tonga-tonga ni 2 ton mauliate mari ho di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita edetan nomor 700 sada ayak sada laos mulak ma nasida Roma Pardita nanaing ojak konoton. Kadongan dari Minggu Sadarion ojak konom ma amang Pandita Tommy Domingus Sianturi Sarjana Teologi gawe uluan di Huria di HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatanon mardo mutusi tabigima jolo surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP najinahahon ni amang MPSD. Surat keputusan ketetapan nomor 556-PDT-SK-07-2023 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Tommy Domingus Sianturi Sarjana Teologia, nomor induk pegawai 201606 datar 1 datar 1503 1987 datar 079 tanggal lahir 15 Maret tahun 1987 jabatan dahulu pimpinan jemaat HKBP Sumedang Resort Bandung Riau Marta Dinata terhitung mulai 15 Agustus tahun 2023 menjadi pimpinan jemaat HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 Indonesia bagian timur dengan ketentuan A. Menerima balajo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan balajo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan
sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS atau asuransi kesehatan. E. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan pembaruan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan salinan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Poin 1 sampai 15 untuk diketahui dan disampaikan. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 28 Juli tahun 2023, Huria Kristen Batak Protestan Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan distempel. Hamu amang Pandita Tommy Domingos Sianturi Sarjana Teologi anu ngadibagi hamu surat keputusan ketetapan di pimpinan HKBP taringo tu panempatamuna gabi uluan ni Huria HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatanon atong tabigema jolo ulau ni uluan ni Huria pempartu aturan dohok peraturan HKBP 2002 dung amandemen patuluhon na jinahahon ni amang Pandita Resort. Ulaun ni uluan ni Huria. A. Manguluhon Huria marsada-sada sumakapi dohot pasauton aka ulau pakubasion o bartu situlu pajuwon ni Huria. B. Manguluhon parhalado nagoktiki ho bartu persagi ni ulaun nabi. C. Manguluhon rapot Huria, rapot parhalado partohonan, dohot rapot pamiliton ni aka pengurus ni Dewan Seksi dohot panitia pembangunan. D. Patuluson na pinutuson ni Sinode Godang, rapot majelis pekerja Sinode Distrik, rapot majelis pekerja Sinode Distrik, rapot resort, rapot parhalado resort, rapot Huria, dohot rapot parhalado partohonan. E. Mangaramoti, menugu-nugu, dohot pahicaton mutu ni pakubasion di tahun, dohot administrasi ni Huriai. F. Majalo laporan pertanggungjawaban ni Ganup Dewan. G. Pasahaton laporan taringo tu pangulaon, statistik, dohot keuangan ni Huria, tu Pandita Resort, dohot tu rapot Huria. Hamu amang Pandita Tommy Domingos Sianturi Sarjana Teologi nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan dia purus HKBP taringo tu penempatamuna di Huriaon atong namanukum mau di hamu di jolo ni akadongan na marpungo di son dohot di jolo ni Tuhata Yesus Kristus Raja Jalanapuna Huriai naulo do hamu o jakonon gabe uluan ni Huria HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatanon jalanaulo do hamu mamilihod dirimuna mangaradoti akka ulau pakubasioni molo songoni rohamuna dok hamuma marhite-hite gor di bata ama dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot gor ni tod di perbadia atas gor ni eporus HKBP upau jak mahamu Pandita Tommy Domingos Sianturi Sarjana Teologi gabe uluan ni Huria di HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatanon. Saya didongani debata mahamu mangulahon ulau ni asamar sangap gor ni debata marhite-hite pakubasiom muna. Hamu akadongan parhalado doh ruas ni Huria ni Kristus na di Huriaon jako kamuma amang Pandita Tommy Domingos Sianturi Sarjana Teologia gabe uluan ni Huria di HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatanon di bagasan Yesus Kristus ulu ni Huriai
tangyakon jala urupi hamu manasida asa menjadi ulon nasida di huriaon. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Napuna huriai. Mauliate marohanami jala pujion nami magwarmo. Aidang di pasoboho huriami so marparmahan. Sai di pabakitodo akka naposom naburju. Naolo suruomu. Mamaritahon hatam. Nunga di paujakko amanami padita Tommy Domingos Sianturi Sarjana Teologi gabe uluan di Huriah HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatanon pargugui jala parbisuhi manasida asapulin di baritahon hatami lehon hahipason hatuguon dohot hiras neroha mangaradoti sude ulau di Huriaon asa marparabui upangi dohami tuho marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Acara selanjutnya dipandu Amang Sekretaris Huria. Rosa KBP Tamarunang masuk maita tu acara mandok hata parjolo pinasaat ma tu Amang Padita Siaturi. Shalom jala horas madita salutna. Nahu parsangapi hami Amang Preses. Nahu parsangapi hami ala Amang Padita Resort dot keluarga. Nahu parsangapi hami Amang MPSD. Nahu parsangapi hami ala Amang Padita Hutasoit. Soalnya di ala inang. Jala nahu parsangapi hami Uhud. Huha holongi hami. Saluhutna dongan parhaladu HKBP Tamarunang dohot ruas HKBP Tamarunang horas madita songon hata perkenalan siak kami amang inang haang inang pinaribut hami songon nanunga di sorau nakaning Padita Tommy Domingo Siaturi inata boru stanggang sada dope di bahasa-bahasahon Tuhan di bata dak danak buru di hami marumur ma sonari tolu 1,5 tahun jala dison upangido kami ma tu saluhutna aka dongaku parhalado amanami inanami songoni ruas HKBP Tamarunang buah kamu hami amang inang di bagasan tangyang muna jala ajari hamu hami alana odo pehea hami tu daerah timuron asa hatop pami beradaptasi di tonga-tonga luat tahun jala marhiti aka pako basyota gabe pilihan nama ngulu mei tutuhan di bata ima hata perkenal singkat siak kami horas madita saluhutna. Mulai tema dia Amang Padita Siaturi senari mandok hatama pinasa ma tu uluan ni huriatana leleng Amang Padita Utasoit. Nunga fungsional be dang uluan be teh. Sini ayo kita mau perpisahan sini. Iya. Didok di hata Inggris ladies first teh. Jadi pinasahat ma tu inat ta jolo lihat mak. Parjolo sahali mandok moliate do hita tutuhan siala pandongani nona boy hita marhahi pason sahat tu tikion
di pataru hita sian bagas tabe di bagasan las niroha. Dapok mati kina hami neng borhat nama sian huriata HKBP Tamarunang parjolo sahali hami meminta maaf sian keluarga pendeta Hutasoid Boru Sagala, Deborah, Jesaya dan Hokmian. Magido maaf mahami sian yanakon nami sekolah minggu remaja naposo ama inang song-songoni nang tua-tua nami lansia. Molo adong pasti adong akan nahurang di akap kebiasaan nami salelengon akan adenggani maingot tamu amanginang lam tu tanyang nami lam tu dengan nama huriata jala lam tu sada nama hita moliate dohonoku tu keluarga Parhalado selamaon di aka burju do hamuinang Bandung ngani au di sude laun dan ditinggal hok kamu sahalakuinang di dongani ho hamu do hami mana ulona HP di garejaon saya Tuhan mana membalos haburjo munai nang mari te anakon nang aka parkarejoan jadi songoni manian be kamu tu inang padi tanah baru lam tu sada nama hamu atenang songoni mahata siak kami ba muliate mak. Iya, napi narsangapan amang preses uluan distrik nami di son muliate mak di harorun amang preses nami saya sehat mak amang preses rapdot inang nang keluarga napi narsangapan uluan resort nami amang padita Simamora dohot nan tulang manang inang padita resort di son saya sehat mak halak inang nang sudah ke keluarga nang amang padita resort nami. Selamat datang di anggikku padita Tomi nagantengon nate mirip-mirip dohi tegenteng nate ale lobiotik doau ala diojak ko nau jong-jongon badi paborot tong do jong-jong ate selamat datang manggi dot inang ate dat boruta ate ba onma HKP Tamarunang jadi jahama memori serah terimai dak asal nak pola pagudakku 4 orang di son anon gabe gajang pertikian di singahu 4 orang be taringotu huriata ate laju to kamu mak ate iya tuhat tama mandongani nah hupar sangapi hami akadong aku Parhalado ate nang sian resort nang sian HKP Tamarunang .mpsd rap do sude keluarga mulai ate mak dia akadong aku Parhalado tutusi tutudo mace burjuhamu mandongani padita marhubas di Tamarunangon anggo so datangi kok kamu au mungkin dang boyau mangula di huriaon alai alani tangyangmu dukunganmu rapita marhubas rapita marsya haulongan gabidinggan masa luhutna mulai tema kadung aku Parhalado rapdo keluarga teh yang kami kasihi kami sayangi kami cintai semua jemaat HKBP Tamarunang, ama, ina, remaja, naposo bulung, sekolah minggu, dan ruas partisipan. Mulia tema kamang, mulia tema kainang, remaja, naposo bulung, nang sekolah minggu. Rapi tatutu mangula di HKBP Tamarunangon. Anggota Tamarunang tidak akan saya lupakan. Tidak akan saya lupakan. Kenapa? Karena banyak sejarah yang kami dapat, banyak pelajaran yang kami petik, banyak kehidupan yang kami nikmati di Tamarunang ini. 4 tahun 11 bulan kami melayani di gereja ini. 4 tahun 11 bulan, saya pikir ini sungguh waktu yang luar biasa. Dan dari Tamarunang lah saya bisa mengambil gelar master teologi. Roau sarjana, borhat ausianon ngagabi master be. Mulia tema. Jadi tang yang muda doa kamang akainang dukungan sudah ruas.
dukung asude ruas bo itu tu hami dengan mangula di Huriata. Jadi mulai manang di multimedia ate akang giku mulai tema sehat-sehat mak ate. Jadi kita kerjasama terus dan tidak pernah kita lelah untuk melini Tuhan dalam hal multimedia. Begitu juga dengan seksi musik indang tuigi ate. Saya minta kalau boleh hari ini full musik barodo par trompeti ate anak ni amang sintu apa jahitan nahinan ate gabi padita maho muda anggi amin. Molo kuliah hosogut di UKDW telepon paditaw nate telepon au di Yogyakarta wala pe marite kereta api. Terima kasih kepada song leader, iya lembut-lembut suaranya, terima kasih. Jadi kami minta maaf akamang kainang banyak kekurangan kami, banyak sekali karena kami termasuk pendeta yang muda. Ra sian pamerengon siapa katayon sian akka parulau pe gudang dua kahurangan nami alai mangido maaf mahami tutu lupa hokau ma akan hurang denggani tapareahi ma akan denggan tujulano songon padok ni na tua-tuai padok ni halak Batak tidok no songonon tuat si putih nakok si deyak iya inauli ima nataparea hima tutu. Jadi sogot berangkat mahami langsung kami berangkat hari Senin tanggal 4 berangkat pesawat jam 2 tu bandara 10 sada 30 on magokon resmi tu hamu akama kainang rosta marunang Roma hamu sude sogot hari Senin boydo asar rame bandara dah kita he jam 10 sada 30 masogot kami berangkat senjabu huria tu bandara ba laos tinggal honon mak Makassarau nate. Jadi tong songon hatinya tua-tua dohonon nami. Hau gala-gala ma paca kita ni Zakeus. Manang tu dia hita mangalaka. Sai tu hata ma mangaramoti tu hata Yesus Kristus. Jala hata parpudi sian padok ni Lukas 10 pito ya 10 ido. Sude pakabiyoso nami saleleng 4 tahun 10 sada bulanon. On mahata nami tu hita saluhukna. Naposo naso haseya dohami naposo naso haseya dohami itap ulau na patut do hu ulahami. Kami adalah hamba-hamba yang tidak berguna. Kami hanya melakukan apa yang bisa kami lakukan. Songoni mahataksya kami kurang lebih hai magido maaf horas madihita saluhutna. Mulia tema dia mang panita utasoit sonari pinasa ma mandok hata borat-borat mewakili hita sian ruas HKBP Tamarunang pinasa ma tu amang DE Tambun. Horas madita saluhutna. Selamat hari Minggu. Tama si tutudo hita tutu madok moleate di bagasan sadarion ala dile tuhatai dope hita ahipason lahu mar Minggu di gereja Huria HKBP Kristen Protestan na adong di Tamarunangon. Jadi parjulu sahali nahu parsangapi hami amang pendeta pareses Situpul MTH amang pendeta resort nami RJ Simamora MTH amang pendeta nami UF Hutasoit MTH dahot amang pendeta nabaru diojak konima genagabe uluan ni Huria Tamarunangon amang pendeta TD Siaturi STH mulai tema amang parjolo. Jadi sekilas masautik taringot tuluare nang salpu tarsongot situ tu 2 hari telepon amang pendeta taringot madok hata. Jadi huruf ma 2 hari berarti dong na penting. Bereng torhu telepon ang apalaha mang nabu si urupokku nasongono ma madok hata masyar ruas. Bah mulai amang niku odang boy muna jua muna mulai mamang niku
Jadi do makana ase gabe jongjong. Jadi mewakili amang inang, aku mewakili hitam sebagai ruas amang inang doho takagi kunaposo, doho akaya na kunami sekolah minggu di Joloon. Jadi par jolo sahali madok melihat de hami alanunga ro habe partikia sadarion ima las rohatta doho lungur rohatta ima partikia sadarion las rohanami amang alanunga dojako kamu gabe uluan ni huria ni tamarunangok hamuna gabe uluan nami gabe padita nami lalahu manggatihon padita nami nahinan ima padita utasoit. Jadi macelas dorohanami mang selamat datang ma di HKBP Tamarunangon oliate ma na paduahon macelungud do tutu roha amang padita nami dina 3 tahun tutu hamu makobasi hami nagabe uluan nami sa Lilingon macegurang do tutu amang si ingoton nami sian pambahenom muna akana denggani sude aka na uli na denggan na patupamuna di gereja daun las dorohanami amang maga bebohal nami tujulanon ase gabe tabba uli gereja daun ingot matutu hami amang doho inang asa tungpe hudia manang adong partikian manang kami manang ruas ni Tamarunangon bohrak tu Jogja ba macelas matutu roha muna mate behadong mar telepon manang kaya no nami haduan mar telepon jadi macelas ma roha muna haduan mengucapkan nasida. Jadi di parpudi adong doro honokku hatar songon hata na tua-tua songon hata panutut siap kami pidong si tapi-tapi habang di atas ni hauma horas mahamuang pedatanami doho inang nang doho keluarga upabor hatok kami horas manok kami na tinggal na adong di Tamarunangon na purat tano-tano rangking marsi rangkingan tungpe badatai pada daud to ditama marsi gonggoman oleh atema horas. Mulia tema di Amang Tambun, sonari pinasa ma mandok hata borat-borat mewakili Parhalado HKBP Tamarunang, nanilon ni Amang Situa MP Sitorus, laos kalian ma markor Parhalado dohot pasahaton Cendramata pinasa ma tu Amang Sitorus itu. Salum, oras ma dihita salum na no uparsangapi hami amang pareses uluan ni distrik no uparsangapi hami amang padita resort dohot inang no uparsangapi hami amang padita UF Hutasoit dohot inang dohot sude keluarga no uparsangapi hami uluan baru ni Huriata amang pendeta Tedesia Turi do inang dohot Siboru ya nau parsangapi hami amang MPSD nau parsangapi hami ulus resort sia situa resort Tamara Raja Wali suang-suang nau parsangapi hami amang inang Parhalado ni Huriata tarlumuwi matutu nau parsangapi hami amang inang naposo bulung ruas sekolah minggu doho sude hita napungu dison parjolo madok maulate do hita tua mata perdengan basai sialan asido holong ni rohana nautotong mangaramoti hita bo hita mamulus tu apen na parjolon tarlumuwi matutu diari sadariot tabain acara partading hata selamat jalan do selamat melayani tu paditata na lama do paditata na baru hami sadiri selama 4 tahun 10 bulan nanti amang nong mangula di Huriata hami sadiri nungahu hati dako kami amang saluhudna akka pakubasyo muna di Huriata na Salilingon akka nadenggan akka nauli do sude akan adenggan jula akan nauli do sude gudang do boy tarida akka perubahan bolo tadok siap pelayanan pakobasion
siat aka program kerja bodo mardala do dengan tumpe adong masa Covid 10 sia di tahun 2020 sada mardala do songon dan berhenti. Disitulah ada kebijakan-kebijakan melalui multimedia di Pukamang Dorisi sehingga dang adong masa pakubasioni menjadi terhenti alai tetap bo merdalan pelayanan nyamang. Jadi kami pe nasa tahunon dung bergabung makubasi di Huriata. Kami sadiri pe godang do aka program-program nang di ban nyamang terlumubi man di nama mauka resort. Suang-suang ini di pembangunan fisik. Do statistik ni perkembangan di Huriata. Baru tak sadiran notaida di laporan tahun di Huriata. Begitu banyak perkembangan selama amang pandita UF Hutasoid do inang melayani. Dang tapok kiri jangan kita persokat, tapi kita dukung karena kita dukungan dari semua ruas. Ama, ina, remaja nopo sebelum sekolah minggu terlumubi di hita aka parhalado. Jadi amang kami sian kami pribadi do sian kami parhalado ditiki namandongani hamu salilingon di pakubasion tunggu danggo tutu aka hahurangan nami nahurang sigop kami madongani hamu nahurang mendukung tunggu danggo kadang aka losok ngirohan kami. Saya dan Huida sian hala amang adalah konsistensi pelayanan. Ketika program itu sudah dibuat dan itu harus dijalankan, itu adalah konsistensi dan itu adalah suatu jadi pelajaran batu kami aka parhalado. Ketika kita membuat program, ya kita harus menjalankan itu. Jadi konsistensi dohot masalah kedisiplinan. Disiplin masalah waktu. Sedia penaro ya bolu jam sia dimulai. Songoni di AKP dalaman PA nampe sada halak lansia naro tetap bo program lansia PAI tetap dijalankan setiap bulannya. Jadi harapan nami amang akan adenggan akan nauli nong di pasar nong di pukahamu di Huriat tahun lam tundengganna lam tulina ma akapakobosya muna di Huria HKBP Yogyakarta. Na posdoro hanami disaluhut na yamang dung master hamusanan ba mungkin doktor ba keluar sa Yogyakarta ate amang alana songot cita-cita munai bagi pareses ya mungkin tangyang nami ya pemimpin-pemimpin masa depan di Huria HKBP mahamu di juluan narion. Jadi do amang unang pos baru hamuna saya tuhataro totong nama dongani hamu horas mahamu amang di ulau muna di HKBP Yogyakarta horas banang hami na ditinggal homuna di Tamarunangon. Suang-songoni tuluan nami na baru amang pedita tadi sian turi dut inang bolo hami amang 12 hami situa ni Huriata na porsedo hami na dipilih ni tuhata do hamu amang di Huriat tahun bulu na dipilih ni tuhata do hamu amang hami pe sian na posona na siap bekerja sama nama dongani hamu amang nama kubasi di Huriat tahun nunga dinggan dipuka amang paditau Hutasoid lam tu dinggan nama diuluan ni pendeta Tedis Turi. Memang 12 hami amang mungkin memiliki 12 pemikiran yang berbeda, tapi untuk kebaikan Huria diparbisuki di batama hamu laho manguluhon akasude aka pangarapotan ni Huriata belum soal adaptasi amang sarupa do HKBP Sumedang do HKBP Makassar di Raja Tamarunangon sarupa do aka ruas dan rumang ni halak Batak mungkin perbedaannya wilayah sekitar ruamang tiki di Sumedang hamu mungkin kang alaisot jadi daeng atau endi atau ki ji jadi itu mungkin di sekitar amang di sekitar Huriat tahun jadi pos marohamu namang akan burjudo ruas di Huriata aka pardenggan aka par lebas rohado jadi porsia rohami
pakubasio muna di huritiaon lam tu diganam lo dan kami pesia perhalado siap do mendukung amang. Songonima nabui hupasahat tami tu amang padita hutau soit do keluarga songoni di selamat melayani ma di amang pendeta tede siaturi horas ma songon menutup ala nakis sude upasa ma di baik kami. Emeta batua ma parlinggoman di Siborok debata na bertua sudah mahita di Parorot saat di Solo ma saat batean nunga saat tita tu ulaun bertadi kata pelayanan di amang pendeta hutasoit do selamat melayani di pendeta Teresa Turi sa mahita tu panggabean sa ma tu parhorasan botima horas.
Di amang pandeta dohot inang sian las ni rohani huriata HKBP Tamarunagon pasato nami ma tutu cendramata tu amang dohot inang nasian huriata tung songonope amang inang las marohamu majalosa horas jala denggamma pelayanan di amang dohot inang di Jogja di tempat baru dihamu Oma sian huriata hupasa tamima. Pinasa ma tuamang preses lau mengulo kita pastoral. Mauliate mari tuhata, mauliate mari hamakamang, dohot tamakainang, dohot akan nami. Lumubi di amang padita ucok dohot inang. Pasu-pasu tuhata ma ido tugas tak molo akan aposo nahobas ikosongon Samuel do. Di jam sada Samuel inna suruh-suruani itordungo ibana dongi mangalua lu tu selia. Aha, Tuhan. Apero selia madodar kujuho. Inna. Dongi jam tolu tabu-tabu na modum. Samuel inna muse. Tordungo. Dongi lau tu selia. Aha Tuhan. Nada kujuho. Dungi jamo kak mamuse hijau maibana hidok mak Samuel dungi lau ibana hijau wow Tuhan dungi dok ibana mak dang adong hijau ho alai molo adong do pesuarai nama joho dok mak disodo au suruh mau ima sada si peopon yak kanaposo di debata cekatan bijak bertanya apakah itu suara kebenaran atau tidak. Jangan rotu hojo-jo mau lihat tema di Hongja oloh dengan hatop lau borhat tu ulau ne baru. Siani mati ti karir. Ai karir ta songo padita ima. Molohot hita di aturan. Aturan ido naik konsipeo kota. Aturan RPP konfesi. Molo tapadalani dohok dengan disido keberhasilata. Ai keberhasilata ima podani Tuhani anggo ala nama biar do hita tu pipinata manang asa las rohani pipinata dak siulauni kat yang giada borhak madamang jalom mudo aka dapatut obar tu parsuruon na tuho ai tu si Samuel pe itoribana nama dang anak ni sieliwe nagabe imam alegat tinama biasana kon anak ni imam do gabe imam alai dungi gabe si Samuel nama bisa
pimpinan HKBP itu melihat track record nyaka pimpinan ate himara borak mahamu hebasipas mangula di Jogja gabe orang halus nama hamonon alana di Jogja kon halus tu pakatayon tang busongon nai marsiajar ma ate amangda marsiajar mahamu ikuti logat di Jogja itu sopan santun sangat hidup mana aka pamarenta pe kepala dinas jarang doolo molo disi ala ikosuod do tu karaton jadi anggiku pe maloma ho alai molo gabe halus pe pakatayomu unang gabe orang halus samote unang andon molo pajupak kita gabe dang ala orang halus samu gabe dang iberek kamu hamiate ima ala kota besar namanya to kota besar do Jogja kota keraton imara losong itu angginiba Tommy belajar itu adalah guru yang harus karena pelayanan di HKBP nak pesarupa Batak do kita asing do Batak ni Indonesia bagian timur doh Batak ni Jabar Tinggi apalagi Batak Medan Batak Toba asing-asing doi HP parasingan nai iko perlu kita pelajari pada umumnya di IBT perhuriaun akasituana burju akaruas nape burju berkamu mak mololo kami pajong-jong gereja pospel itor serodo ruasi amang siak kami tanon nami ima be pergerejaan na pre ima upajong-jong disampit itorong marga purba amang nomor sertifikat ton upasahak motor HKBP sehektar anggo di Bandung dang dapoti itu ngarong mga tanon na sehektar di Bandung tu gereja ang adongi ale molo pabunga hokkepeng karasisi itu kan itu tuh ala na disido orientasi na sida ala au pajong-jong gereja HKBP si kampek ya do di Jaberteng die au do pajong-jong kon HKBP si kampeki sian nol saha tunong resok noai nama ulah masih ebeng disi jadi apalagi mangidu tuhuria itu perhitungan do dungi berbagi-bagi malu akalahi ate jadi anggoison akan burju do suryo asal ma burju ho idot tong atirang yama bahasa burju hamu ala burju iba ido panggo cuka di barang cuka toroa ido rumus nada burju iba ida poton tangyakon molo songon na soiberek peho paula soberek kalahi molo biati ho biati iparekeli ho parekeli ide to gutonoto do dah asabu sukses imara tomu badua tu hita kamang mau lihat mak neng resok nama hita ape hu bereng sian administrasi statistik walupulu kakak isommaran non kita terbentur alani masih beta-beta kita kamanginang tuak kadongata sama masuk jorwas di hurio asabuyan non mencapai anggo palalui 100 anggo daya sian verifikasi natuari nggak mampu alai sian haruason masih jauh imaraulo menonda perjulu asabu yang no resort di bulat tulu na tabuhul lulu hamu majo 80 nanggo pada 40 nanya teh asabu yang non alana moloron non uji kelayakan hiraido nang ujion napa dua hon ketatkan unang gabe menggujel kendari pajonok-jonok tu padita resort dah mulai dok tu ho nasohayana ya lupa nak pelawai
Mo. Unang alo, hola solo kendari sudah sudi. Ido, tiki berjumpa di taresota, ba tinggal mak berkomunikasi. Ido dah, alana dinasida dotong rekomendasi nak pe terakhir sian hami ate, dah, i makamang sentralisasi keuangan ta, merdalan doh tinggal, alai dang bui merdalan sahat tu operasional, lumobi mau terjadi ma emergensi, nuaing terjadi ma banjir bandang di Muara, ya, Bakara, di Bakara, ngaros surat di Polus apalagi pehujaha, asa papumudana, tusan, alama seporsuk, dongatai, itu rohaku tabuka marohata kamang, tapasahak ma tu uluata, parhite resok menon, di pasahak resok mayan non, tu distrik asasali punguhi tapasahaton, asa pola. Jadi imaka siulota napa duahon siulota sadanai nama utang pensiun sudah selesai 144,7 miliar lunas bulan tahun 2022. Tahun 2023 hutang yang belum terbayarkan tetapi sudah dipikirkan oleh HKBP sejak tahun 60 sudah kita lunasi, yaitu sentralisasi HKBP ngamardala doh denggan sadanai nama utak tanuaing ima sopo merpikir di Jakarta. Jadi eporusta nuaing doh tami pimpinan nuaing holan namanean utang jangan lunas tinggal sadanai nama mabayar mahita 22 miliar nai dungi lunas masude utang ni HKBP na mulai siap tahun ono puluhan sahak tu 2020 tolu. Di 2020 tolu tasakapi do lahu melunasi utang sopo marpikir di Jakarta imana puna ni HKBP asal nang saya ditagih hita 22 miliar nai nunga dapat 7 miliar berarti 12 lagi. Karena saya mau tak tanuaing Om Maraan non di tahun 2024 bulan 3 itu harus kita lunasi asa boha dang adong be utang ni HKBP tu ruasna dang adong be utang ni HKBP tu parhaladona dang adong be utang ni HKBP tu dana pensiun ni HKBP ima balajo ni akka padita guru huria bibel pro diakones na pensiun sian HKBP tarsongoni makamang sian dia boi dapoti tentu kita do ruas ni huria kita do perpanjangan tangan ni debata laho manuhugi aha program tanuai program distrik na sangat kita kejar ima pajongjong aka pospel pajongjong aka huria di ganup-ganup kabupaten provinsi nadong di Indonesia bagian timur ima di Palangkaraya di NTT di NTB di Sorong di Palu doho di Menadoon doho di Bali di Bali hari Minggu jongjong masaranay pospelta puasa songoni dang bohita tarlena hola tu situhuon alai ikon kejarot tado aka utangi utak tado yakamang jadi moladok pe pungutan tu distrik itulah dana operasional tu pospel nunga onom huria naung tabain huria nagok aka manginang jala neng benot tama resoto nanon benot tama muse resort bitung berlomba-lomba mahita asa adong mengerbang pakubasion modota kejar marhite distrik lapangan kerja tentu anggo siap pusat program pusat doi dak pengembangan ni hidup banna anggia mamona ngamata padita Rijak Sonong gabe pareses muse tahun 2024
asabinay mo se no poso to son halana na sida akan namatua do nagpadita na sangat energik untuk mendirikan gereja. Amang Pandita Jackson dohot amang Pandita Patar Pakpahan lo pasiun na may 2025 pasiun may bana alay ngapitu pospel lanway di Palangkaraya di Kalimantan Tengah ngaboy ta jangkau akaruas tai dangbe halak batahi ko papungot ta muse asamulak nasida tu HKBP tu hurian itu hatta alana nak pemarminggu halak itu gereja nasing anggota dina saya HKBP do saya anggota dinai dangol alania ha berkamu manong gokia donono tanggal 24 holam madok sonang ni borgin nai ido di Surabaya besong ido nasang gereja nasingi anggo sonang ni borgin nai korodo laki awasar rohamu ningon dong datong amang iko di sod di ba mangedo sonang ni borgin nai inang ipikir na punatai sonang ni borgin nai naneng dohonokku di sima todina akainang dohotamu kamang na parpudi dohonokku kerja keras mahita asaboi tabayang gabe resoton demi pakubasion na lebih dasip tuak katiki naneng ro songoni mara amak Pandita resot nami songoni ma songo bimbingan siak kami mauliate mared de mahita los Roma aka Pandita tujulu. Pendeta 720. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhu silehol-lehon na denggan dohok na saulibasan na mauliutus. Upasahan tami masyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jalar amoti asaho perhatian kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohok di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di bata aman nami rodi saliling nililing na. Mauliati marohan nami tuho ala di ramotiho kami di bagasan tau perhuriaun nok salpui. Asini rohamdo napasahatok kami tu bagasat tahun nebaruan. Huida kami di bagasan satauni
Dengkan ni basam, buas doho mangaleho barita nauli tuhami, asa mardame jala marhasonangan rohanami. Ditabay hodo bilangan ni akana porsea, akana burju mangului hatam, di pargugui hodo akana porsea doho napasom, akana mamaritahon habalgaumu di tonga-tonga ni huriam, tung naso habilangan do sudi dengkan ni basam nasa tauni, siap minggu tu minggu, siap bulan tu bulan saha rodi sadarion, di bahini hupuji hami maguarmu, jala hupasangap kami maho, say gonggomi jala pasu-pasu ma nang huriam, tabay ma ganu pari torop niya kana porsea, namarholong ni roha diho, say pararat maharajaumu di sadok portibion, say ramoti huriam, asa unang sahu tahini parjahat na mga bati harararat ni harajaumu, say unang loa suryami disusay, digaori, manang dileay, ramoti ma akan napinilikmu, paima sahat tuhanguluan, say ramoti masudi na pasom, na mamaritaho barita nauli, say juma akan na porsea, dohot akan na so porsea dope, akasipilibigu dohot akan nasing, asa dohot na sida pasangap pongguarmu, say ramoti, jala perbadiai mahuriam, saha rodi haroroni Tuhan nami Yesus Kristus Tuhan nami, aliaman nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongos songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadari okang ulua siapari, sesa madosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togiho to pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan debata, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasorhom ma damena tutoddim. Mga kainan, dia mo kamanamin na namin. Aladong siyan Polres